Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pada saat ini saya ingin membaca terkait dengan bulan Ramadan. Alhamdulillah kita sebentar lagi akan memasuki bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala dan sihat wal afiat dan bisa melaksanakan ibadah puasa dengan sempurna. Di sini ada 19 kesalahan dalam kita menjalankan bulan Ramadan. Yang pertama, tarkud da'awatil mustajabah qubalal maghrib, meninggalkan doa-doa yang mustajab sebelum maghrib. Jadi sebelum maghrib ada waktu, itu merupakan waktu yang mustajab yang diijabahkan oleh Allah untuk kita berdoa. Yang kedua, ta'khirul fitri hatta nihayatil adzan, mengakhirkan berbuka, tidak berbuka menunggu sampailah azan selesai. Ini tidaklah benar. Ya, yang benarnya adalah kita berbuka mulai dari azan masuk waktu itu. Dengan syarat kita sudah yakin waktu berbuka telah masuk. Dan yang ketiga, tarku tardidi azanil maghrib, meninggalkan menjawab atau mengulangi azannya maghrib. Ketika azan Allahu Akbar, muazzin, maka kita jawab Allahu Akbar sampai selesai. Yang keempat, al-inshighalu bitawzi'il iftar anir rak'atil ula lil maghrib jamaah, iaitu sibuk dengan membagi-bagikan iftar, perbukaan berpuasa, sehingga terlalailah rakaat yang pertama pada solat maghrib itu yang dilaksanakan secara berjamaah. Jadi jangan kita sampai tertinggal solat berjamaah, kalau bisa bersamaan dengan takbiratul ihram imam. Yang kelima, salatul maghrib fil baiti linshighali bil iftar. Solat maghrib di rumah, seharusnya kita solat maghrib berjamaah di masjid. Mengapa solat maghrib di rumah? Linshighali bil iftar, karena sibuknya menghabiskan perbukaan. Ini adalah tidak benar. Yang keenam, tarkus sunnati qabliyah wal ba'diyah lil maghrib, meninggalkan solat sunat qabliyah dan ba'diyah pada waktu maghrib, pada solat maghrib. Jadi cepat kita ke masjid dan dapat solat sunatnya. Yang ketujuh, al-israf fi tanawulil ta'am wal syarab, berlebih-lebihan dalam makan dan minum ketika berbuka atau ketika di bulan Ramadan. Yang kedelapan, tadyi'il waqti ma bainal maghrib wal isya, membuang-buang waktu dengan hal-hal yang tidak bermanfaat pada waktu antara maghrib dan isya. Seharusnya kita senantiasa gunakanlah pada hal-hal yang bernilai ibadah. Kemudian yang kesembilan, adamu ikmalis salati tarawih ma'al imam, tidak menyempurnakan, tidak melaksanakan solat tarawih berjemaah bersama imam. Solat kita di masjid biar tambah semangat, mendapat fadilah jemaah. Yang ke-10, tarkus sahur, meninggalkan makan sahur. Makan sahur sebaik-baiknya di akhir-akhir waktu, tapi jangan sampai menjelang azan pada waktu syak. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin, sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat. Allah tentu mencucuri rahmatnya. Salawat malaikat tentu mendoakan kepada orang yang sahur akan maghfirah dan rahmah alal mutasahhirin, kepada orang-orang bersahur. Yang ke-11, tarkud du'a il mustajab indas sahur, meninggalkan doa yang mustajab ketika sahur. Jadi pada waktu sahur merupakan waktu yang tepat untuk kita berdoa memohon kepada Allah apapun yang kita minta, yang kita hajatkan. Yang ke-12, ada tabyiti niyatis siyam minal lail, tidak berniat puasa di malam hari. Seharusnya kita menurut mazhab Imam Syafi'i setiap malam kita berniat
mulai dari maghrib sampai sebelum fajar subuh. Kita hendaklah berniat nawaitu sauma Ramadan, sauma ghadin fi syahr Ramadan. Kemudian yang ke-13 al-insyighalu anit tarawih awalil lailah, ya, tidak menyibukkan atau melalaikan solat tarawih, meninggalkan solat tarawih pada malam pertama. Malam pertama ini merupakan malam yang mempunyai keutamaan tersendiri, karena pada malam pertama itulah Allah melihat hambanya dengan pandangan rahmah. Barang siapa dilihat Allah dengan pandangan rahmah, maka dia tidak akan diazabkan. Ini di dalam satu hadis, kalau tidak salah seperti itu maksud dan maknanya. Wallahu a'lam. Kemudian yang ke-13 yang ke-14 siyamu yaumus syak, berpuasa sunnah pada hari-hari syak. Contohnya kalau hari Senin merupakan puasa sunnah, tapi pada hari itu kita merupakan ragu apa setelah masuk Ramadan atau belum, maka ditinggalkan puasa sunnah itu. Kemudian yang ke-15 al-ghaflatu an ihya'i lailatul qadar, lalai tidak melaksanakan, tidak menghidupkan malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar merupakan puncak dari keutamaan bulan Ramadan. Jangan ditinggalkan. Carilah pada malam 10 terakhir. Yang ke-16 al-ghaflatu an khatmil Quran ma'at tadabbur, lalai dari mengkhatamkan Al-Quran, tidak membaca Al-Quran. Sayang sekali. Minimal kita satu kali mengkhatamkan Al-Quran dengan memahami maknanya. Minimal kita mengkhatamkan dengan bacaan. Sekali, minimal, berkali-kali, alhamdulillah. Yang ke-17 adamu ta'widil aulad ala siyam, tidak melatihkan anak-anak untuk berpuasa di bulan Ramadan. Anak-anak wajib kita didik, ya, agar mereka terbiasa dengan amal ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada bulan Ramadan hendaklah mereka dilatihkan untuk berpuasa. Yang ke-18 as-salatu fi Ramadan faqat, melaksanakan solat hanya di bulan Ramadan. Di luar Ramadan tidak solat. Ini adalah salah, ya. Solat itu merupakan tiang agama. Barang siapa yang melaksanakan solat, maka dia menegakkan agama. Barang siapa yang meninggalkan solat, berarti dia meruntuhkan agama. Na'udzubillah. Yang ke-19 al-insyighalu bil aflami wal musalsalat, dan sibuk dengan menonton filem-filem, drama dan sinetron. Banyak tayangan yang indah yang menarik di bulan Ramadan. Jangan kita terlena, ya, sehingga meninggalkan hal-hal yang bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan amaliyah di bulan Ramadan. Semoga kita semuanya dapat melaksanakannya dan memahami dan dapat melaksanakan petunjuk ini, sehingga kita bisa menghindari 19 kesalahan yang terdapat di bulan Ramadan. Ya, kita dapat menghindari 19 ini ketika kita berada di bulan Ramadan, sehingga kita menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa. Wallahu a'lam.